Iruḥ unebdu yuɣal-d neɣ d acu-t wagi? D aseqsi i yettezzin ussan-agi di Tizi Wezzu i tmurt n Leqbayel zdat lqella n waman n tegnawt. Yuɣal-d ṣṣfa n tegnawt ass n lexmis d tṣebḥit n wass n lǧemɛa, akka tt-id-tettwalim, i lweqt ideg ttalint tseddarin n lḥamu. Ayagi yeḍra-d mbeɛd sin wussan nniḍen, ass n ttlata d wass n larebɛa, anda tagnawt akka tt-id-tettwalim, teččur d isigna iberkanen icebḥanen, mebla ma teɣli-d tiqit n waman i temdint n Tizi Wezzu d tamiwin i s-id-yezzin akken tt-id-nwala. Lqella n waman n tegnawt yewwi-d yid-s aqelleq mebla ccek gar ifellaḥen d kra imesdurar i mazal tteẓẓun kra ibawen d tjilbant deg idurar. Lqella n waman n tegnawt d yir lḥala i twennaḍt diɣenni, imi ageffur yettwassen yessirid iberdan seg lewsex akked uɣebbar yeččuren d lewsex i izemren ad d-yawi lmaḍerra ladɣa s waṭṭan n wallen iwumi qqaren la conjonctivite. Yir lḥala-agi tḍerru-d i lweqt ideg di tilivizyu imezdaɣ ttwalin ttṣawer n tmura wwin-tent waman akken qqaren. I leɛwayed n tmurt n Leqbayel, mi ara iɛeṭṭel ur d-iɣelli ara ugeffur, tettili-d lɛada n wenẓar, anda arrac d teqcicin ad tteddun di leḥwari d tudrin, ad ttɣennin yiwet taɣect iwumi qqaren anẓar. Akken diɣen d-tettili tẓallit di leǧwameɛ, am tin iwumi d-teɣra i wass-agi n wass n lǧemɛa teɣlift n ddin. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.